E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contìn zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Ma ce? Parcè il gno bagn isal sot aghe? No, no, no ai fat nuie jo. Nancje inviade la laveblancjarie. Ce puedial jessi? Oh, fruts, ce biel viodius. Ce disêso? No, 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 no ai lassât viert il rubinet de vascje. Nancje il gabinet, al è fer. Che e sedi la fogne? Oh, mamute! Sperìn che l'iridari al sedi dut a puest. Le visaiso voaltris? Jo, intant, o ai di tirâ sù la aghe cun peçots e seglot. Cui sa se o 'nd ai avonde. E un, e doi, e un, e doi, e un, e doi, e jù, e sù, e jù, e sù. Ce disêso, fruts? Marie sante, un par volte, se no no us capìs. Ce? Ce? Oh! Oh, Marie sante! Ce isal sucedût? Ce? Ce disêso? Che Desirée us aie mandâts a visâmi che la fogne no tire jù ben la aghe? Oh, ce ninine! E ce ninins che o sês ancje voaltris. Ben, la robe di fâ e je dome une. Discuvierzi dulà che al è il probleme. E alore ce vino di fâ? Anìn a viodi il percors che e fâs la aghe cuant che le molìn dal rubinet o cuant che le tirìn dal gabinet. Fasìnlu insiemi. Cuant che o molìn la aghe, jê e va jù pai tubui che a corin tai mûrs o sot dal paviment. E jù, jù e va la aghe fintant che no rive dentri te fogne, che e je un canâl che al passe sot tiere, sot di cjase nestre o sot des stradis. Te fogne blancje a van la aghe tant che la ploie o la aghe che si dopre par netâ lis stradis. Te fogne nere a van lis aghis che o doprìn in cjase, come chê dal gabinet, chê de laveblancjarie, dal lavel e vie indenant. E po lis aghis a corin jù tai canâi de fogne fin a rivâ intal implant di depurazion. Achì lis aghis a vegnin separadis dal pantan e po tratadis par che si puedin tornâ a doprâ. Pensait che ta chest procès ancje i bateris a son une vore impuartants, parcè che a judin lis machinis a mangjâ il sporc de aghe plui che a puedin. Ancje il pantan al pues jessi tratât e po dopo al ven doprât te agriculture. La aghe, dopo che e je stade tratade depurade e duncje che e je deventade cuasi nete dal dut, e je pronte par jessi doprade par bagnâ i cjamps o te industrie par netâ, opûr e ven molade intai flums, intai lâts o intai mârs. Cun dut chest torzeonâ ancjemò no vin capît cuâl che al è il probleme. Forsit al sarà miôr clamâ il municipi di Maman e magari lôr a san ce che al è sucedût. Fasìn un zûc. Chest ufici al è plen di robis. Viodìn se o cjatais chel element che nol jentre nuie cul rest. Il sindic di Maman, tal so scritori, al à un spicelapis, un cuader, une pene e une surisute. Cuâl isal l'element fûr di puest? O vês 5 seconts par capîlu. Vie! La rispueste juste e je la surisute, brâfs fruts! Cumò provìn a viodi ce che al è su la librarie. Alore o vin une foto, le enciclopedie, une scarpe e une plante. Alc chi nol jentre, ma ce? Esat, fruts, la scarpe, che e varès di restâ tal pît. E par ultin, viodìn ce che si plate sot de cjadree. Jo o viôt un tapêt, un pâr di scarpis, un vasut di mîl e un façolet. Il sindic al è un tic sturnît. Sigûr che o vês za capît ce che nol jentre, ma us doi istès 5 seconts. Vie! O sês masse fuarts, fruts! Il vasut di mîl nol à di stâ par tiere, ma suntune scansie. Âstu capît, Vigji? Ce telefonade strambe! Forsit però jo o ai capît ce che al è sucedût te fogne. Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Lis ocjis e il lôf. A jerin une volte trê ocjis che a vivevin intal sierai di une cjase contadine sul tacâ dal bosc, des bandis di Vergjenis. Ogni buinore a jerin usadis a lâ a passon pal bosc e une dì si cjatarin denant un lôf che a pene che lis viodè al tacà boton. Bundì, bielis ocjis, dulà laiso po? Al domandà. O lin a passon po, a rispuinderin in cor. Ben viodarês, al ribatè il lôf, che usgnot o vignarai a cirîus e o mangjarai la plui grande di voaltris. E dopo che al ve dit chest, al lè vie pal bosc. Sintint chês peraulis, aes trê ocjis si dreçarin lis plumis e a tacarin a zirâ ator ator, fasint une grande confusion. Une e lè a bati intor di un arbul, une altre si inçopedà tai baraçs e la tierce e colà devant daûr. Tornadis in ca, la plui grande ur disè a chês altris dôs: Dividìnsi, voaltris tornait tal sierai, jo mi platarai di cualchi bande intal bosc. La ocje e cjapà il prin troi e si intivà intun marangon, che a viodile in chei stâts i domandà: Ce âstu po, ocje, che tu vais? Eh, no aio di vaî, forsit, e disè la ocje sangloçant. Usgnot il lôf al vignarà a mangjâmi. Tenti sù che ti salvi ben jo dal lôf, al rispuindè il marangon. Dit chest, al fasè sù une casse di len, al metè dentri la ocje e daspò le inclaudà in maniere che no podeve plui vierzisi. Infin i disè ae ocje: Cuant che al rivarà il lôf, sta cuiete li dentri, cence vierzi il bec, e tu sarâs salve. E rivà la gnot e al rivà ancje il lôf. Al zirà ator ator de casse, al sgarfà tai cjantons, ma nol rivà adore a vierzile. Al veve però il suspiet che la ocje e fos li dentri e le clamà: Ocje, ven fûr di li! Ma nissun no rispuindè. Alore al provà a cirîle tai contors, ma no le cjatà di nissune bande. Aromai al stave par cricâ il dì, e al lôf no i restà altri che lâ vie cun chel bon savôr tal nâs. La dì dopo, il lôf al tornà a cjatâ lis dôs ocjis, tornadis tal bosc a cirî la lôr amie, e ur disè: Usgnot passade o ai mangjade la plui grande, e usgnot o vignarai a mangjâ chê di mieç. Sintint chês peraulis, lis dôs ocjis a tacarin a vaî tant che un stricei. Torne intal sierai, e jo o cjatarai un scuindarili tal bosc, e disè chê di mieç. E cussì a faserin. Cjamine che ti cjamine, la ocje di mieç si intopà intun muredôr che i domandà: Ce âstu po, ocje, che tu vais? No aio di vaî, e rispuindè, savint che usgnot il lôf al vignarà a mangjâmi. No sta vê pôre, ti salvi jo di chel brut lôf, al rispuindè l'om. E al fasè sù une cjasute di modons. Al metè dentri la ocje, al sierà la cjase di ogni bande, e prime di lâ vie i racomandà che se al ves vût di vignî il lôf, e varès vût di stâ cidine e no rispuindi. La ocje lu ringracià e e spietà che e rivàs la gnot. Un pocje di fufe le veve, si capìs, e dopo cualchi ore e sintì il sunsûr di çatis che a ziravin tor ator de cjasute. Ocje, ven fûr, o sai ben che tu sês li dentri. La ocje si vuardà dal vierzi il bec e e restà cuiete e cidine. Di fûr il lôf al scugnì rindisi, tornant indaûr pe strade fate e cu la panze vueide. Tal doman la ocje plui piçule e tornà tal bosc, cu la sperance di cjatâ chês altris dôs, ma e cjatà dome il lôf, che a pene che le olmà i disè che chê sere al sarès vignût a mangjâle. Chê alore e scjampà vie pal bosc, fin che e cjatà un fari, che a viodile cussì disperade i domandà: Ce âstu po, ocje, che tu sês cussì avilide? La ocjute i contà dute la storie, e il fari i rispuindè di no stâ in pinsîr, che al varès sistemât lui il lôf, une volte par simpri. Al fasè sù une cjasute di fier, cence puartis, ma cuntun biel spolert e un cjamin juste parsore. Al puartà dongje une grande cjalderie plene di aghe e un pôcs di lens, e al sierà dentri la ocje. I disè di fâ bulî la aghe fin di sere e i spiegà cemût fâ par sistemâ il lôf. Sì che duncje e rivà la gnot e infin il lôf si fasè viodi. Ocje, dulà sêstu? Al berghelà. Oi, lôf, o soi sierade chi dentri, e rispuindè. Ben, alore vierzimi la puarte, che no rivi a cjatâle, al disè chel altri. Ma lôf, e ribatè la ocje, no son puartis culì. O soi vignude dentri pal cjamin jo. Po ben, alore o vignarai jù pal cjamin ancje jo. Dit chest, al montà sul cuviert de cjasute e po al jentrà intal cjamin par lâ jù. Ma al finì dret dentri de cjalderie. E la ocje e fo salve. Fruts, cumò o ai capît, par vie de ploie dai dîs passâts, la fogne si jere stropade e il sindic di Maman al à comedât propit dut. Brâf, no mo? Cuant che no savìn ce fâ e al è un probleme, al è miôr clamâ cualchidun che al sa plui di nô. Ma ce ridêso? Ma no rivi a capî. Ce? Ma ce? Vigji, sindic di Maman! Cheste sì che e je une biele fufigne. Orpo fruts! Mi jeri dismenteade di Desirée. Oh, ben, cui sa jê cemût che e je metude. Oh, ce faturis a cjapâ sù dute cheste aghe. Oh, ce strachis. Maman, fruts. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan.